وحين قرب ودعي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون وما فيهن بترحيب وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود نسج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعج. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة وشمت كناع هذا المسرور ليبرز نور صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا كل نور وفجر الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في حاجة سماد الممدود. وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعه من الحور العين فانقسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية قاد الوعد الذي رتب الله على نوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود وزوينا لله بالعزيز والسجود. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله طلع
فينا جئت بالأمر المطاع قد تجليت بقلبي يا مجيبا كل داع يا مجيبا كل داع أين من ثنيات الوداع شكر علينا هذا عن الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا رضعنا ثاني غنين ورضعنا ثاني غنين قامنا أيام الرضاع مرحبا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا رضعنا ثاني واصلين ورضعنا ثاني واصلين دائما من كل دائما مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات مرحبا بجميع الصالحات مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا يا ذا الحسين مرحبا ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات مرحبا وامحو عنا سيئات مرحبا مرحبا
محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤيا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده والسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من أشهر شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولدا مختونا مقهونا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله ذي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف مخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد أن عبد الرحمن بن عوف الشافعي رضي الله عنهما قالت لما ولد آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستحل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشافع وضع له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد قوس الروم. قالت ثم ألبسته وأضجعته فلم أنشب أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعر رد عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك أني ثم عاود عني الرقب والظلم والقشيرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قال فلم يزل الحديث مني على بر حتى بعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن أين عنايته في كل حين ترآه وأنه الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم واصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ضاءت به كل العوالم جهرة والكون أصبح مشرقا بقدومه. ضاءت به كل العوالم جهرة والكون أصبح مشرقا بقدومه. يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا يا خير مولود بمكة قلتا يا خير مولود بمكة قلتا ظلت بهيبته جميع رسله ظلت بهيبته جميع رسله. يا خير مولود يا نبينا
من نوره هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره يا خير مولود يا نبينا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى جميع غصبين التي هيبته جميع غصبين يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان أعوذ بالله. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين من الشهداء المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ولما نزم الفكر من ضراره وصاب المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعيه فيه مشكورا وفعله محمودا وأيات بعملي بالأعمال المقبولة وتوجهي بتوجهات الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود صافرة وعلى باب عزته تهد الرحال ولشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشراف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانة وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخار في كل موطن من مواد القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكن قوسي رشادك لأهل الودادك سيد القانين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأنجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأهل حضرة اكرامه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم
أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا به من نيتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرات هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا طمعا برحمتك الخاصة ولا تحرمنا، وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، وسائل بما سأل، والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره وله وظاهره وأم ببركته وشريف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا وادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وادم راية الدين القويم في جميع الأقطار المنصورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة، واغفر لهم كربة المقروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، وفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العلا بولاد الحق في جميع النواهي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا، وفي الأرض المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا بالعمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، فإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اشتل الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, malam yang kelima hari ini kita Maulid Arba'in di wadah saudara Saifullah. Mudah-mudahan beliau sekeluarga senantiasa sehat walafiat, dimurahkan rezeki oleh Allah dan berberkah hidupnya, amin ya rabbal. Baik, malam hari ini tausiah akan disampaikan oleh Ustadz Abdul Qadir untuk menyampaikan kalimatain, paling lakas 15 menit, paling lambat 20 menit. Sadang aja. Alaihi fal yatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih diberikan Allah Subhanahu wa taala berlimpah ruah nikmat
yang mana alhamdulillah kita masih diberikan umur hingga menemui yang namanya bulan mulia, yaitu Rabiul Awal. Apa maaf guru nih, ulun anom bebandir. Nggih. Merasa kada pantas ulun di sini bebandir, sedangkan pian dulu hidup, dulu belajar, jadi ulun ini hanya seumur kangkung. Ampun maaf ulun. Sedikit tentang peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tujuan kita mengadakan Maulid adalah untuk bertambahnya cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya ialah mengikuti apa yang beliau lakukan. Rasulullah pernah berkata, "Ad-dawani Rabbi ahsanata adibi." Aku dididik oleh Allah Subhanahu wa taala, kata beliau, dengan sebaik-baik didikan. Allah Subhanahu wa taala memberikan perbendaharaan bumi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau enggan untuk menerimanya. Beliau lebih memilih akhirat daripada dunia. Kita yakini seandainya Rasulullah menerima apa yang diberikan oleh Allah tentang dunia, yakin kita bahwa Rasulullah adalah makhluk yang paling bersyukur, mensyukuri apa yang diberikan Allah. Kemudian beliau juga tidak akan menggunakan kecuali di jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Di dalam buku yang dikarang oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, beliau menerangkan di sini tentang salah satunya kebiasaan hidup Rasulullah, yaitu cara beliau tidur. Rasulullah SAW dikatakan itu beliau tidur dalam keadaan suci. Jadi ketika hendak guring itu wudu dulu. Selain wudu apa? Selain wudu disebutkan oleh Habib tadi, kata beliau, Rasulullah itu ketika mau tidur beliau mengingat atau introspeksi diri tentang kesalahan beliau. Padahal Rasulullah adalah orang yang disebut dengan al-ma'sum, orang yang terpelihara daripada perbuatan dosa. Beliau masih memikirkan apa kesalahan beliau hari itu. Selain itu Rasulullah juga beristighfar. Ini perlu kita terapkan dalam hidup kita. Dari pagi ketemu malam, apa dosa yang kita lakukan? Tidak sedikit ya, kita mengakui apa yang kita lakukan dalam sehari tidak lepas daripada kesalahan. Kemudian salah satu faedah daripada berwudu, kata beliau adalah barang siapa tidur di malam hari dalam keadaan suci, maka malaikat akan tetap mengikutinya. Lalu saat ia bangun, malaikat itu berdoa, "Ya Allah, ampunilah hambamu ini karena ia tidur di malam hari dalam keadaan suci." Ini ada hadisnya. Yang kedua, kebiasaan Rasulullah ketika hendak tidur adalah beliau, apa ujar orang Banjar itu, mengibah kelambu, mengibas tempat tidur. Dan itu kada sekadar mengibah, itu membaca, setidaknya membaca bismillah. Okay. Apabila kita bangun kemudian hendak guring lagi, itu sunnah kita kibas lagi ya. Yang ketiga, Rasulullah ketika hendak guring, ketika hendak tidur, Rasulullah memakai cilak.
Kata Rasulullah, alaikum bil ismid indan naum fa innahu yajlul basar wa yusbitu sya'ar. Bercilak matalah kalian ketika hendak tidur, karena ia dapat mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata. Itu bagus, sunnah. Selain daripada bercelak mata, Rasulullah ketika hendak tidur beliau bersiwak. Disebutkan dalam hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu illa wasiwak indahu fa inna istaiqadha bada'u bisiwak. Rasulullah itu ketika hendak tidur bersiwak, dan sesuatu yang pertama kali dilakukan oleh beliau setelah bangun tidur adalah siwak, bukan HP. Ya, kita kadang hendak guring pasang alarm, bangun guring melihat di jam, itu kita. Ya. Selanjutnya Rasulullah ketika hendak guring membaca surah Ayatul Kursi. Disebutkan salah satu faedah daripada membaca ayat kursi ketika hendak tidur itu adalah Allah Subhanahu wa taala menjagakan dirinya dari sesuatu yang tidak diinginkan. Menjaga rumahnya, rumah tetangganya, dan rumah orang-orang di sekitar rumahnya. Itu salah satu kelebihan daripada ayat kursi yang dibaca ketika hendak tidur. Selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidur dalam keadaan miring ke sebelah kanan. Miring sebelah kanan. Menghadap kiblat amunnya kahwa. Karena rumah kita berhadapan kadang macam-macam, setidaknya kita bisa tidur di sebelah kanan. Ya, miring ke sebelah kanan. Jangan ke sebelah kiri. Karena sebelah kanan kita ini mempunyai jantung sebelah kiri lah, jantung sebelah kiri. Apabila kita tidur sebelah kanan itu mempermudah, memperlancar sirkulasi darah. Apabila kita miring ke kiri itu menghambat kelancaran darah yang ke jantung dan bisa menyebabkan sesak napas. Antang nggak tahu. Dan jangan berharap Allah Subhanahu wa taala itu kada ketujuh, karena guring berharap itu gayanya syaitan. Nah, mudah-mudahan kita kawa mengamalkannya. Nggih, kada kawa sekali tiap hari garang. Nggih. Nggih, kada kawa sebuting yang kita amalkan, kita ambil. Iya, semuanya garang. Nggih. Ya, ampun maaf ulun amun ada tersalah. Mungkin ini aja yang bisa ulun sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa bro. Allahumma shalli ala nuril anwar wa Sayyidina wa Maulana Muhammadil Muhtar wa anil azhar wa sabilahi radada ni'amillahi wa ibadali. Allahumma razuqna ya Allah mudhabatan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa basinan wa qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan salihan wa adha. Allahumma in'adana fi hajjal majlisi wa diqamar radasika wa raja safa'ati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum ya Jal Jalal wal Ikram. Allahumma salimna ya Allah minad dunya wal akhirah. Allahumma salim awladina wa salim azwajina wa salim khawasina wa salim jaddasina wa salim syaykhina wa salim muallimina wa salim ilana salimna ya Allah salimna ya Allah bi barakati min jami'i برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منكم تقبل يا كريم.